Existe. Quis vadit? Sum Arturus, uterides Pendragones, ab castello Camelotarum, Rex sum Britannorum, Victor Saxones, Rex omnis Angliae. Iocares. Non sum. Et hic meus fidus servus est, Asimus, per totam terram equitavimus, equites petentes, qui me in mea cohorte Camelotarum junges, mihi colquendum est, tuo domino. Quidnam equitavisti equo. Ita vero. Nuces uteris. Quid? Duos vacus semisis nuces habes, et inter se eus concutis. Et? Ategendo terrae nivibus hiemis equitavimus, per regnum Merceam per... Ubi nux potitus est. Invenimus? Invenistis, in Mercea, illa nux tropica est. Quidnam dicis? Hoc clima modicum est. Hirundo austrum cum sole devolet, vel passer domesticus, vel caradrius calidiorem climata quaeret, sed hi non sunt advenae terrae nostrae. Num sugeris ne nuces migrare. Minime. Illa ferentur. Quid herundo nucem ferens. Haec illam gluma teneat. Non rogatio est de ubi teneat. Est rogatio simplex de proportionum eorum. Avis quinque unciarum nucem, quator tertiae librarum fere non Ad posset. hunc non pertinet, nare ne tuo domino Arturum de castello Camelotarum ad esse. Ecce, ad tenendum velocitatem aeream, nonne alae herundini quadragies et ter per secundum pulsandi sunt. Obsecro. Correctus, sumne. Hoc incuriosus sum. Hirundo spilodere illam ferat. Assentio, herundo spilodora posset, sed non herundo rustica. Assentio quidem illo. Rogabis ne tuo domino, si ille meum castellum Camelotarum jungere velit. Sed scilicet, hirundine spilodere non profude sunt. Scilice. Itaque nucem non saltem referre possent. Momento uno. Quid si duae herundines illud simul portare? Minime, ea fune illiganda si. Est simplex, partem hederae utantur. Quid sub plumis dorsalibus dirigentibus setent. Quid ni?